Вӗсем пӗчӗккӗ тата сусӑр пулсан та чӑн-чӑн паттӑр ятне тивӗҫ. Шупашкарти ҫуна ҫинче хоккейла вылякан ачасен ушкӑнӗ ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртуран иккӗмӗш вырӑн йышӑнса таврӑннӑ. Данил Балатаев следж-хоккей пирки икӗ ҫул каялла пӗлнӗ. Унтанпа хулари хӑй пек сусӑр ачасене пухса команда йӗркелеме шутланӑ. Ҫутӑ ӗмӗт ҫур ҫул каялла пурнӑҫланнӑ. Этте чудо ыркӑмӑллӑх фончӗ пулӑшнипе Шупашкарта ҫуна ҫинче хоккейла вылякан ачасен секцине йӗркеленӗ. Пирӗн ачасемпе питӗ лайӑх ҫын Владимир Варфоломеевич Петров ачасене тренировать тӑвать. Мӗнле йывӑр пулсан та вӗсемпе ӗҫлеме, сусӑр ачасемпе ҫӑмӑл мар вӗт-ха ӗҫлеме. Ҫавах вӑл вӗсемпе ыркӑмӑллӑ ӑнланса, пулӑшса, тӑрӑшса вӗсемпе пӗрле пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвать. Ушкӑнра халӗ 11 сусӑр ача. Нумай пулмасть вӗсем Питӗр хулинче иртнӗ Раҫҫей шайӗнчи хоккей лигинче тупӑшнӑ. Вунӑ команда йышӗнче иккӗмӗш вырӑна тухнӑ. Вунултӑ ҫулти Иван Шестаков хапха хӳтӗлекен виҫӗ вӑйӑ харӑс пӗр шайба та кӗрттермен. Турнирти чи лайӑх вратарь ята тивӗҫнӗ. Тапӑнса вылякан Миша Козлов вара аллине сиктернӗ пулсан та икӗ вӑйӑра ушкӑнне мала тухма пулӑшас тенӗ. Алли ыратнине те пӑхман, командӑран хӑй тухса кайнӑ пулсассӑн ҫын та ҫитместчӗҫ вылякансем. Питӗ тӑрӑшнӑ мала кӑларас тесе. Иккӗмӗш вырӑн вӑл питӗ лайӑх. Вӗсем ҫур ҫул кӑна пӗрле выляҫҫӗ. Миша халӗ гипспа ҫӳрет, операцине хатӗрленет. Алли суранланнине пула хоккейла выляймасан та юлташӗсемпе пулма тӑрӑшать. Ачасен ашшӗ-амӑшӗ те яланах пӗрле. Вӑхӑт тупса уроксем хыҫҫӑн Ҫӗнӗ Шупашкартан ҫӳретпӗр. Мана хоккей питӗ хытӑ килӗшет, эпӗ кунта хаваспах ҫӳретӗп. Сан кунта юлташсем халь ҫапла-и? Юлташсем ман кунта нумай. Чемпион пуласса та питӗ хытӑ шанатпӑр. Чемпион пулас килет пулсан? Чемпион питӗ пулас килет. Пӗчӗк хоккейҫӑсем ӑмӑртусене чӑннипех те пысӑк ӗмӗтсемпе хатӗрленеҫҫӗ. Ушкӑн ертӳҫи Данил Болотаев, сӑмахран, ҫӗршыври ачасен следж-хоккей ушкӑнӗпе Канадӑра иртнӗ Крузерс Cup 2018 турнир ҫӗнтерӳҫи пулнӑ. Халӗ юлташӗсене вӑйлӑ пулма хавхалантарать. Хулари физкультурӑпа спорт управленийӗ вӗсене аталанмашкӑн «Спартак» стадионти пӑр керменне уйӑрнӑ. Кунта вӗсем эрнере икӗ хут тӗл пулаҫҫӗ, йышне ӳстерсе пыраҫҫӗ. Чи кӗҫӗнни Демид Чурбанов ҫуралнӑ чухне суранланнӑскер, пилӗкрен аялалла ним те туймасть, ҫавах ӑста хоккеист пуласшӑн. Вӑл пирӗн ҫӗршывра чи пӗчӗк следж-хоккей вылякан ача. Вӑл ман тӑваттӑра кӑна. Эпир ӑна илсе килтӗмӗр как раз ун ҫуралнӑ кунӗнче уҫӑлнӑ пирӗн секци. Эпир илсе килтӗмӗр. Унтанпа халь ман килес килмест пулсан та вӑл мана илсе килет. Мӗнле вӗри чӗресемпе вӗсем, мӗнле тӑрӑшаҫ, ӗҫлеҫ. Питӗ йывӑр ярӑнма. Ҫуна ҫинче хоккейла вылякан ачасем ҫитес ҫулхи ӑмӑртусене кӗтеҫҫӗ. Хатӗрленӳ ӗҫӗнче ыркӑмӑллӑ ҫынсем пулӑшасса шанаҫҫӗ. Хальлӗхе секци «Это чудо» фонд пулӑшнипе ҫеҫ тытӑнса тӑрать. Чӑваш Ен тата ҫӗршыв чысне хӳтӗлесе Паралимп вӑййисен чемпионӗ пулма ӗмӗтленекенсене спонсорсем ҫунат хушма пултараҫҫех. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Игорь Ульянов.